доаѓате често во Македонија, што е она што прво ви текнува, кога ќе ви текне на Македонија? Супер, одам во Македонија, ова ќе го направам. Pa ja generalno nebrojeno puta sam rekao da makedonsku publiku zaista najviše volim i tako je oduvek i bilo i ja se nadam da će i biti. A u Makedoniji i Skoplju volim zaista sve. Od dobrih ljudi, dobre hrane, dobre energije, do dobrih koncerata, što je svakako najbitnije. I zašto se i sad, naravno, spremam. На Пиво Фест пеевте пред 70.000 луѓе, овој пат ќе има од прилика 10.000, но сепак тоа е реално многу, барем за Македонија. Што да очекуваат тие 10 или повеќе илјади што ќе дојдат? Pa meni iskreno najbitnije da li je 10, da li je 75 ili 2000, meni je bitno da je dobra zabava, da se ljudi dobro zabave, da je, kao što malo pre rekao, dobra energija, što nikad nije bilo sporno u Makedoniji dobiti od vaše publike, tako da kažem, meni, ja zaista dajem srce za svaki nastup, bez obzira koliko publike je bilo, tako će biti na ovom nastupu, a ovaj koncert će se svakako razlikovati mnogo od bilo kog do sadašnjeg, jer je prvi, da kažem, u našoj nekoj produkciji koja sarađuje sa naravno produkcijom iz Skoplja u organizacije Kristijana, tako da kažem, zaista će biti nešto potpuno drugačije i nešto što ljudi do sada od nas nisu videli. A ni čuli. Од почетокот на вашата кариера стал дека имате некој си интерес на настан или случка на концертите во Македонија? Мислам, Da li sam imao nešto što... Што се сеќате на нек настан, кажем, на почетку vaše karijere, odeka? Znam da ste puno dolazili. Pa jesam, ali eto, izdvojio bih recimo dve divne devojke, Emiliju i Maju, koje su me sačekali, evo baš sam nešto mislio o tome pre 2-3 dana, na aerodromu, recimo sa mojih, sad iskreno ne znam da vam kažem, 17-18 godina, prvi put sam čak došao u Makedoniju, a direktno i konkretno u Makedoniju. Tako da, eto, one su me sačekali, ja sam tad možda izbacio da li prvi album ili sam možda izbacio 2-3 pesme. Uglavnom, eto, one su me sačekale s nekom lutkom ili šta je već bilo. I bitno je da do dana današnjeg traje prijateljstvo i da su, barem Emilija, evo, ne mogu da kažem, Majče je bila trudna do skoro, pa je dobila divnu bebu. Tako da, Emilija je do dana današnjeg stvarno jako često na mojim nastupima. На почетокот бевте познат по баладите, подоцна по некои си побрзи и хитови нели летни. Tako je. Која би била следна фаза, вие како се замислувате? Pa ja sam počeo, da, sa tim nekim pop zvukom i dan danas smo u nekom, mogu reći, pop zvuku. Nije to sad više taj isti zvuk kao što je bio, ali nekako se i te generacije menjaju, to je menja se taj stil muzike koju ljudi vole da slušaju, tako da je prirodno da i mi menjamo nešto. Ne možemo konstantno pevati, sad sutra ću imati možda 40, ako Bog da zdravlja godina, pa 50, pa ne mogu sa 40 i 50 imati u svojoj karijeri 60 ili 70 balada, malo nije realno. Mislim, to je nekako iz mog ugla gledano, ali ja zato želim da uvek nekako budem drugačiji, da pružim ljudima opet s vremena na vreme neku drugačiju notu. Tako da, eto, iz tog razloga smo pravili bržu stvar, pa sporiju, pa neku onako srednju, pa i žanrovski smo se onako menjali. To сакам да прашам, што ќе биде следно? Или уште не знам? A šta će biti sledeće? Pa imamo u pripremi još 3-4 pesme koje bi... Jesu 3 ili 4, ne znam i samo stvari koliko ih ima. Ima ih svakako još par koje spremamo i pa recimo jedna pesma pod nazivom Jedra je onako potpuna baladična kao sa recimo mog prvog albuma ili drugog i onako baš koncertna balada. Druga numera će se zvati recimo Noćna ikona, ona je skroz u nekom funky fazonu, opet potpuno drugačije nešto od ovoga što smo do sada radili, tako da, kažem, biće mnoštvo onako lepih pesma. Кажете ми, што значи признанието од YouTube? Вие сте првиот човек на Балкан што го доби, што значи тоа? Pa iskreno,
Ne znam da li sam prvi, ali verovatno sam jedan od koji imaju verifikaciju kanala i mada je to nekako u današnje vreme sad i normalno vidim da svaki dan ljudi verifikuju svoje kanale. Svakako sam jedan od koji možda je, što se staža tiče, najduže da imam kanal. Ne znam sad tačno iz koje godine, to je s koje godine je otvoren kanal, ali recimo već 2,5-3 godine smo u partnerskom odnosu sa mašinima i super sarađujemo, mogu ti reći da smo jako zadovoljni, pogotovo što današnje vreme i tekako se može živeti od YouTube-a, od pregleda i od svega. Mislim, повеќе од добро за Балкан. Како ви успева? Се е тоа маркетинг или? Pa verujem da jeste marketing, ali opet kao što rekoh malo pre, nekako uvek volimo da iznenađujemo našu publiku i da nešto uvek plasiramo drugačije, da li što se stila pesme tiče, da li što se spotova tiče, da li... Naravno, ne možemo mi sad smisliti toplu vodu, uvek kad su te neke letnje numere, to nisam ja izmislio, to je jednostavno tako i na zapadu, mnogo devojaka, lepih, zgodnih i kažem, to je nekako i normalno. Sad ćemo praviti letnju pesmu, a ja ne znam, mogu da vozim kola. Okej, jedan spot ću da vozim kola, ali nekako ljudi vole kad vide, bar što se muške populacije tiče, to nekako u svoje ime pričam, vole da vide lepe devojke. Ja sad nebitno kažem da li gledam svoje spotove ili tuđe, ako gledam i neki strani spot, volim kad je nekako letnja pesma da vidim lepe devojke, to je nekako normalno. Tako da, kažem, što se toga tiče, verovatno time nekako isto skrećemo pažnju i vidim da ljudi vole da gledaju moje spotove, što mi je onako jako drago. Так, не само девојките, туку и... Naravno, kako da ne. А зашто баш Тајланд? Не само како место каде што снимавте, туку и каде што одмарате, што има посебно во Тајланд? Pa iskreno, bili smo na odmoru prošle godine i nama je uvek malo, ne znam, sad verovatno pričam za ljude koji su bili, kad god odeš na Tajland, ako si otišao na 20 dana, fali ti bar još 3. Ako si na 15, onda ti fali još opet kusur, tako da prošle godine smo bili jedno 18 dana i falilo nam je ta 2-3, a posle ta 2-3 bi vratno bilo još 3-4, tako da se uvek vraćaš na isto. I kako smo se vratili u Beograd, brat je došao ideju kako je bilo lepo opet da se vratimo, a sad, pošto smo već bili 18 dana na odmoru, malo ne ide da se opet vraćamo na odmor, jer smo već odmorili, jel? Pa kao već znamo kakve su plaže, šta sve ima da se snimi, ajde da snimimo spotove. Sad smo već imali na recimo 50% urađene aranžmane za određene pesme, nešto što nismo imali, onda smo bukvalno u 3 dana sve to morali da postavimo i da ja otpevam kako bi mogli sinhrone da radimo. I bukvalno smo angažovali ekipu, okrenuli, jel možeš za 3 dana da ideš na Tajland, jel možeš ti za 3 dana. I tako da smo bukvalno u par dana rešili sve i vratili se nazad. I 18 narednih dana bukvalno svakodnevno snimali po ne znam koliko sati, uglavnom znam da smo aktivni bili između 18 i 20 sati. Jako je malo bilo spavanja. Uspeli smo morati da se okupamo možda 2 do 3 puta za tih 18 dana, tako da to nije bio plan kao što smo planirali da odemo opet na odmor. Спомнавте вашиот брат, ги снимате заедно песните, како работи тој тим? Неодамно прочитав дека вашата девојка пак ги пишува сценаријат на... Da, ona je pisala scenariju, jer kao što rekoh, nismo imali vremena baš da se bavimo svime, jer je jednostavno, kažem, malo je vremena bilo i onda kako smo putovali, jer kad ideš na jednu destinaciju poput Tajlanda, ti si, da kažem, osuđen da snimaš plažu, pesak, palme i u suštini je to, a snimaš 4 spota. I onda jednostavno moraš napraviti neki scenarij da se svaka pesma i spot razlikuje od prethodne, jel? Tako da je Jovana imala tu ulogu da ona je inače generalno kreativna, tako da je uspela da napravi, što se mene tiče, dobar scenario i vidim da se publici dopada. A brat i ja
sve zajedno radimo, sve zajedno pravimo i mislim da ja vas treba da pitam ili publiku kako se to vama dopada, da li smo dobar tim. Ja mislim da smo i tekako dobri. Što je sledno od vas? Da li druga zima ili nešto? Koncert sledi, da, to je sad u suštini u prvom planu, 19. marta je koncert u areni Boris Trajkovski. Naravno, svi koji nisu bili na mojim nastupima će sad imati prilike. Ja se nadam da uživaju u mojoj muzici, kao i naravno u sceni koju ćemo napraviti, a ljudi koji su bili, kao što pomenuh, će moći da vide nešto potpuno drugačije i nikako slično ovom dosadašnjem što je bilo u Makedoniji.